Vishwa Hindu Parishad atum patirpi ponsi Bangladesh Chittagong District Komila along Hindu arat atum aphan kachenek kaholo lapen apran karmut aputhak kachesong asai kedeng pon. Pini Phre niphai 22 arni Dima Hasao District ahempi Haflong arongsopi Tovarpi along Vishwa Hindu Parishad atum patirpi ponsi non hetjong Bangladesh adetpi Chittagong District Komila pu adim along pangthek thekthe abangphu atum ke-ongdung Hindu arat atum aphan areng ahu kepaso chot kali, bang throk abangphu atum aphan apran karmut ter aputhak ingtangrak kachesong asai kedeng pado pon. Kachesong ponbom apor ahut Bangladesh sorkar aphan chokche pu kasorsar mate kehang taram pado ponsi President of India aphan kapanong apinpur alo Dima Hasao District a-DC arideng pajirdamlo. हम लोग का जो डिमा हासाओ डिस्ट्रिक्ट का जो हम लोग को विश्व हिंदू परिषद का तरफ से हम लोग जो यहाँ का जितना हिंदू संगठन है, उसका ऑर्गेनाइजेशन जितना है, उन लोग को बुला के हम लोग एक सभा आयोजन किया 2 दिन पहले। तो करने में सबका ये मर्जी से हम लोग आज पूरे यहाँ रैली में निकला। निकलने के बाद हम लोग पीसफुल रैली और साथ में हम लोग कोई वायलेंस नहीं किया। प्रोटेस्ट रैली होने से भी हम लोग कोई वायलेंस नहीं करके हम लोग को जो आजकल का जो प्रोटोकॉल मान के हम लोग जो मास्क और social distance, no violence, वो सबको हम लोग मना के आज peaceful rally. Labangso pinpur alo along kejong pon ateng ke Bangladesh along kedo Hindu arat atum aphan raikom pipon pame kanangji. Apran kedam lapen areng ahu kesodun nang Hindu arat atum aphan sorkar pen akerap pipon nangji lapen labangso asai langno keklem along kacherapdun abangphu atum aphan sodak pen adai envek nangji. Anparta Bangladesh along Hindu arat atum kedo ahavar prapjin pen kethirthip monsam padovek nangji pusi jongpon. इसलिए हम सिर्फ डिमा हासाओ का मुस्लिम भाइयों को भी हम अनुरोध करता है और आसाम का जितना मुस्लिम भाइयों को भी हम अनुरोध करता है, नॉर्थ ईस्ट में जितना मुस्लिम भाइयों हैं उन लोग को भी हम अनुरोध करता है, जो आप लोग भी जाके आप लोग का बांग्लादेश का जो प्राइम मिनिस्टर है उसके साथ मिलिए, नहीं तो हम लोग का यहाँ हम लोग भी चुपचाप बैठने वाला नहीं है। बहुत सा आदमी हिंदू संगठन हो गया, अभी हिंदू जाग गया, हिंदू जागरण भी हुआ, इसलिए भविष्य में कुछ घटना भी होने सकता है। हम Bangladesh along Hindu arat atum lapuson akesung kepho nangkok lake social media along Hindu arat atum Quran aphan manpeng kipipe aphuthak kapaklang pen ajoksi pho nangkoklo. Haflong pen Suraj Barman, Karbi Anglong Live.